Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te serye tayo itaalawas, anapawan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imbag ta nakapasyar ka, anak. Oh, apay adaliday ka. Manipod nagden na kayo iti asawam, kanayon ka analiday, anak ko. Kastoy sa tinaytulag anak ya asawa adin na oras nanang. Intulag naktumot ididay di tata ngayon pa asawa ka ni Dennis. Aging ka di ita, nga dansingin nga anak yaw. Kat saan mo pa'y anasursuro nga inayat ni Dennis, anak? Kasano ko maamasursurok nga ayatan ti tao anaungat. Imot, sakit man nangimon nanang. Naimot kan man nangimon kadipay, aging ga ita. Noy nakmakitsenda, kwentaan na dagiti magastok. Diyak pa'y magatang ti kayat ko agatangan na. Ay, lading itak tinapasamak, anak ko. Naturay nga min idinitatang mo. Saan ko ama ipapilit ti kayat ko? Agbiro kak mamat ti trabaho, tapno adamat kabukbukudak a kwarta. Kwarta nga tati biro kam, wano? Dennis, kasapulak ti kwarta, tadinak matikan. Itatakayat kong agbirok iti trabaho, apay nga iparit mo. Agyan kalangan dito'y balay. Amangan pa'y kit di, no sa balilangan ti aramidam. Apay akasta ka. Awan na pulos pa nagtalag mo kanyak. Awanan ti adupay asaludsod. Basta agyan ka dito'y balay. Awan pa'y ganas ti kastoy a klasin ti asawa. Makapadismaya. Langgay ko ti saritaan nyo iti asawam. Maipapanitian niya, dad. Husto ti imbagam nga agyan lang niti balay. No trabaho ti sapulan na, ano man ti trabaho niti balay? Isu nga imbagak, asaanan nga agbirok iti trabaho, dad. Amangan pa'y kit di, no makasarak iti sabali a lalaki. Asino nga iti aglaba, agdalos, kan agluto niti balay, no adda trabaho na. Isu nga rodadyak pinalubusan amapan agbirok iti trabaho na. Nasayaan. Iso nga rod nga iso tinangipasawaan mikan ka, tapno adda agtrabaho niti balay. Nakita ngamin ni mamim ti kinagagat na. Si kamot na tama rin, Jenny. Apay nga da ka mat dito'y tiyandaan pare. Saan mo kadi akadwa ni Dennis? Saan? Adala na kaiba una. Ada ka di ibagam kenkwa na, mare? Saan mo ko mga ibagbaga nagkita ta dito'y tiyandaan pare? Ha? Apay ka ni mare? Ada ka di dakas na nung nagkita ta dito tiyandaan? Ha? Awan dakas na kadata. Ngam no ni Dennis, dakas man ang ti may bagana. Apay ko maadakas. Narugiti pa nagpampanunot ti asawak pare. Ibaganan tumanan anak isin narakakkan ka. Kumusta na iti ubing pare? Nabayag ajak pimas sari di balayo. Nasayat damot pare. Ni mo na tinasidag kanyak. Ngam ni Lisa, kat kasla nasasidag ka ni Jenny. Talaga kasta ti ubing pare. Adda na asidag iti ama, adamat na asidag iti ina. Nalabit. Ang mas dawak man wapay. Anya ti pagsidaawan pare? Kung nati maestrada kan kaaruba, anasingsingpat ka no ni Lisa ngam ni Mona. Ni Lisa tinaudi arimwar saan ka di? Waan pare? Diyak manamon agpaiso ti kunara iti babakat. Ha? Anya ti kunada pare? Diyay ka no umuna arumwar, natangtangsit, tay di adapay idiyaw nagtityan. Induron na di maysa, tapno iso ti makauna arumwar. Anya? Ay na, sa umanan dagiti babakat, nga ado ti at-ateng na. Kwarta man, mami. Mabanak iti pagadalan. Ngam awanan ti intid ni daddy a kwarta kiti kalman. Sorry anak. Awan mat kwartak. Ada ka ni daddy ti kwarta. Anya matan.
Saan ka di nga impampaminsan nga inted na ti 1 week allowance yo? Nagastos ko nga rodan, mami. Basit ti kwartak ita. Sursuruam ti agimpan, anak. Madi ti nagastos launay. Kababain mat-aka dagiti barkadak. Nukas la pimpi manak amakita da. Sige, inakon. Awan matita jo ak kwarta. Ada pilpilihan ni Mona nga anak ko. Di na la matultulad ni Lisa kasingin na. Ina ko ni pagadalan, mami. O, apayasan kayo ang nagkuyog ka ni Mona. Kapkapan na. Dinalusak pa'y nga minji banyo ang nagdigusan mi, mami. Kaasi kamot, no si kapay timang dalos. Mapan ka nga rodan. Tapno saan ka amala daw, anak? Nasa papay mo't, mami. Dakda kayo manin dito'y balay. Ta nakitak arimor ni Lolo Carlo. Narwama kun ngagbat-bati ngagmay-maysa, anak. Madamag ko man. Ada ka di pa'y kwartam? Apay adumaw dawat ni Mona iti kwarta. Adda pa'y matchainted ni Daddy a kwartami, mami. Adda pa'y. Utangak man ti daduma ak kwartam. Itid kon to ija balay. Saan ko mat ngayon tugot ti kwarta tayong batik? Apay, di kwartam ngay. Awan nga rodan ti kwartak. Nagastos ko na. Tada nang igatangak. Agpada matinted ni Daddy kadata a kwarta ah. Imot kagit di ah. Di ka pa'y agpautang. Saan ko mat ngarot ngayon tugot ti kwartak? Sa maysa, nalpasan ti reses. Ingatang kun iti ka nagjain tugot ko. Imbag pa'y siguro no sa balit ti pagutangak. Saan asika? Saan ka nga minagastos-agastos ah? Maibo sa dagos ti kwartam. Panawan ka man laengan. Imot. Apay nga tasan ngagpada ti kababalin ti anak ko, nanang. Babalin nga imalakan ka na singpat ni Lisa. Imalamot ni Mona iti amana. Nung amin kanayon ko abagbagaan, agpasugnod. Ibaga na nga apay ka nung nga isulaang ti makitkitak. Ala, basta saan ka lang tama umuma magbagbagakan kwa na anak ko. Ibaga na nga apay ka nung asan ko abagbagaan ni Lisa. Katusto mo ti aramidan na. Kaadwan ama nagpasugnod adi na kaya ti pabagbagaan. Isuda ti maiwawa. Dahita ti pagdanagak, nanang. Diyak kayat amaiwawa ti anak ko. Imbagman ta nakaumay ka dito'y balay mi, gayam. Naamwak ti sa Adam dito'y balayo gayam. Awisan ka kuma, tawan kadwak iji trabaho. Ijay ka di pa'y opisina ti insurance ti ayan mo, gayam. Wan gayam, kasapulan mi ti clerk ijay. Amok akabailam, tanalaing kamat. Kayat ko, ngam amangan no saan manan akayat ni Dennis. Awan kalintagan na amang ikulungkan ka. Nang runa, tadi namot maitad ti masapul mo. Imbag ta simangpet kan. Kagapgapo ni Sheena dito'y balay. Anya ti mayanday di agayim mo. Agkasapulan da kanu iti clerk ija opisina da. Anya po man wag kasapulan da. Apay paylaeng nga imay na imbagakan ka. Kaya't na siya kumati kadwa na ijay. Palubusan na kuma. Tapno adamat trabaho. Kabalam ka di apagiddanan ti trabahom dito'y balay, kan trabahom ijay? Damagak man kan ka. Inasawa nak ka di. Tapno adda para trabaho dito'y balay. Tapno adda agsirbigan ka. Dahita ti pagrebengam kas asawa. Pinanagnagam nga inasawa nak. Takasapulam ti babae iti biyag mo. Saan ka di? Mapanak ijay opisina inton bigat. Palubusam ka di ngagtrabaho ti asawam? Kunana nga awan karbengak amang ipupok ken kuana dito'y balay. Tasaan ko kanumat nga ikikan iti kwartana. At lalakit din ang sugsog kan kuha na. Tanaturad mo't ka na sumungbat. Mas daawak nga rod. Naturad maten.
Saan ko kanumat ang maitid amin ang masapul na? Padasan tapaya kigtutan. Maring agbaliw ti panunot na kat saan na mapanagtrabaho. Wandad, jak kumakayat ang mapanagtrabaho numabalin. Imbagman ta nagpasyar kayo dito'y balay, nanang. Di kayo mo't ngamin mapmapana di ijay balay kadagiti ubeng anak ko. Makumikom da ngamin kadagiti homework da, nanang. Ay wun gayam, naibagamot kanyak ni Sheena nga agkasapulan da kano iti clerk. Imay ka di ditoy. Wan, nanang. Imbagak matday ta ka ni Dennis. No di nakpalubusan, ikak iti kondisyon. Anya ti kondisyon mo. No maitad na kanyak ti sweldok iti serkak ko mga opisina, saan akon nga agtrabaho. Itaman pa'y ang nakasukat ka? Agreportak iti opisina, Dad. Damagak no kaano ak amang ruging agtrabaho. Apay, pinalubusan nakakanin ni Dennis. Adamat karbangak nga agtrabaho, Dad. Diyo kumamot ipaidam day ta akarbangan. Kasano ti pagribingam diti balay? Ipalabak dagiti lalamaan, Dad. Agdalusak, sakbay asumre ka. Lisa, awit naman day ti bag ko. Tamapantan iti pagadalan. Anya? Tulungak pa'y ni mami nga agdalos. Sakbay ang mapanak ag eskwela, tanasapa pa'y mo't. Amin matlangit din nga ibagak. Di nakpagustuhan. Adamat bag kong awitak, saan ka di? Anya nga iti awitam? Apay nga agdamag kapay laang. Anya kumangay, no adawitam. Oh, anya ka di day ta pagsumsumlangan yung agkabsat. Dahito man na Lisa, nagsadot. At dala iparamit ko kunkwana, ngam di na kayat. Anya ka di day jay, Lisa. Umuna ka no ni pagadalan, mami. Ngam siya ka no ti mangawit iti bag na. Oh, apay nga ipaawit mo tibag mo, iha. Awitam tibag mo, taawitan naman tibag na. Apay akanayon yung nga isakit day ta Alisa, mami. Inak man laangan. Ne, apay nagsangsangit ka mapanagadal, basang. Dangamin mami kan Lisa, Lola. Apay aya, anya ti inaramid dakan ka. Sana kayat ni mami nga ibawon ko ni Lisa. Iso nga minti kay kayat ni mami. Ipulong kunto ka ni daddy. Ay, saan mo pa'y nga ibagbaga, apok? Kasaok pa'y damamim, kan ni Lisa. Basta ibagak to ka ni daddy, Lola. Ay, amang ano, adan tuman saan apag kinaawatan ng damami kan dadi, imbalasang ko. Basta, ibagak to. Tapno pagungtan ni daddy ida, Lola. Anak, anya ka di tinapasamak. Agsangsangit mo't ni Mona na panag-eskwela. Ipulong nakakanaw kan ni daddy na. Anya? Imbaga na nga awitan ni Lisa tibag na. Ngam imbagak nga awitan na tabag namat. Ay, madlaw na sakit tinakam na. Amang anuan niya ti ipulong na iti amana. Unay lakit di ti anak kon. Agaramid sa manan iti saan nga umno. Patyan to lakit din ni Dennis ti ipulong na. Ay, amang ano day tamanan ti panggapuan ti saan nyo apag kinaawatan ka ni Dennis, anak ko. Parikot mananday to'y nanang. Ay, anya nga tati aramidan ni Dennis, no agipulong jay maysa nga anak mo. Ibagak tipod no ana pasamak nanang. Adakin ko na, no asino ti patyan na kada kami kan ni Mona. Mona, apay nga da ka dito'y dalan. Kan apay nga agsangsangit ka. Damami kan Lisa, daddy. Irurumandag ka dya balay. Ano? Taapay. Anya tinaramid dagan ka. Imbagak lang mat kan ni Lisa. Ngawitan na tibag ko. Tanang sakit ti tiyan ko. Ngam di namat kayat. Imbagamat ni mami ngawitag kano tibag ko. Sana kano nga agibaon iti sa bali.
Nasakit nga rod ti tiyan mo. Ngam apay adida katulungan. Mas patpatgan ngamin ni Mami ni Lisa, Daddy. Saan ang mabalinday tang aramid na? Ala, agawid tan. Taglin nawag kami, iti inayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, saan ang naragsak ni Jenny iti sidong ti asawa na. Gaputaman ng imon, naungat, kan kirmat ni Dennis. Adda-anda iti singin nga anak, nasingsingpat ni Lisa ngam ni Mona. Iti may sangal daw, adda impulong ni Mona ken ni Dennis. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasakit nga rod ti tiyan mo, ngam apay adida katulungan. Mas patpatgan ngamin ni Mami ni Lisa, Daddy. Saan ang mabalinday tang aramid na? Agawitan, taglin nawag kami, iti inayo. Uwan, Daddy. Rumbang asandak nga iruruman. Hindi na po ko ti kwartang. Di nagpay pautangan ni Lisa iti kwartana. Kasanwa na po ka mo ti kwartam? Ang mga nuada na nga na ijabalay, Daddy. Nagpukaw matlatan ijabalay. Anya? Saan anasaya at dayta? Agpukaw ti kwarta, iti unag ti balay? Oh, itaman pa yan, nagkuyog kayo nga agama. Inuray nak, tairuruman nyo kano kanilisa. Iruruman? Apay ko mga iruruman mi, kat kapamilya mi mat. Apay nga ron nga agsangsangit ang naguray kanyak ijedalan. Apay nga idinapukaw na ti kwartana, kat saan kano apautangan ni Lisa. Taymapan ko mag-eskwela, kayat na nga ipaawit ti bag na ni Lisa. Ngam kunakmat nga awitan na, taawan mat awit na. Agsakit nga rod kano ti tiyan na. No imbaga na ko mga agsakit ti tiyan na. Uray siyak pa'y amis mo tinangitulod ken kwa na. Wano impan ko kuma iti doktor. Asino matinangala iti kwartana? Saan pa'y kano apautangan ni Lisa? Kadamagan ka ni Lisa. Dumaw dawat kanyak, ngam awan mat igam ko a kwarta. Ammom dayta. Agsarita taman, sika, Lisa. Apay adi mo pinautangan ti kabsat mo, idi napukaw na ti kwartana? Napukaw. Di namat imbaga napukaw ti kwartana. Ti imbaga na, kat nagastos na akadwa na ti barikada na. Nagasto na, kunam? When mat, kasta ti imbaga na, Daddy. Saan ko nga intugo ti kwartak iti pagadalan, iti imbaga na nga umutang. No intugot ko, di inikak ko ma. Ijay pagadalan nga umut-utang kan ka iti kwarta? Wan, Daddy. Nalpasan ti recess. Iso ang nagastos kon ti kwartak, iti imbaga na. Saan nga rod ang nagmerienda, idi reses? Imbaga na mo ta nagastos na kano amin ti kwarta na. Imbagak pa'y, asa nagastos na gastos. Tapno saan na maibos sa dagos ti kwarta na. Nga mariribukan ka, Dennis, iho. Apay ka di? Jakman amo, dad. Saan nga agsusurot ibagbaga dagiti anak ko? May papaniti? Adda saan daan nagkinaawatan. Ngam ididinamag ko. Kat saan nga agpadat ibagada?
Gagangay lang daytay tagkapsat. Ada saan da pagkinaawatan. Ngamjak kayat nga irurumanda ni Mona, Dad. Awan mat makita ka kasta. Tilang madlaw ko, kit pasaray umuna ni Mona iji pagadalan. Tagdalos pa nga umuna ni Lisa. Kat, ni Jenny nga akin trabaho iti agdalos. Apay asaan nga agdalos? Tultulungan na, sakbay ama pa ni iji pagadalan. Kakuyog ni Lisa timay sa kadagiti kaadalan mi alalaki. Ay, ala akman ida iti ladawan, babaan iti cellphone ko. Ta ipakita to kan ni Daddy. Ha? Aday ta. Addan ladawan da iti cellphone ko. Ibagak kan ni Daddy, analaing ama ki boyfriend. Bayam di ta, nga uray pagong tanda. Adda ka manan dito'y dalan, iha? Papanam ka di. Inuray ka laang, Daddy. Ngamin, aday pakitakan ka. Dita cellphone mo? Anya day ta? Diyak pa ibagbaga. Mabit lang, tay pakitak. Ibagamon, tamagmagnata. Mabit lang, Dad. Oh, aday ka, Daddy. Kita mo. Ni Lisa nga adda kadwa na alalaki. Kasta ti aramid na iti pagadalan, Daddy. Ipasakkan ka. Tapno din na mo asyak ti nang ibagakan ka, Sige man nga rod. Bagbagaam, Daddy. Tapno di marwam akanayo na makikuyog kadagiti kaadalan na alalaki. Lisa! Umay ka dito'y! Kartangam! Apay ka di, Daddy. Makapungtot kayong samot. Talaga ang makapungtutak. Ipalawag mo manday ta aladawan. Kitaam. Di mahisa ka dagiti kaadalan mi, Daddy. Dakas ka di? No ibaunda kami amapan agdalos? Anya ti mapanyo dalusan? Imbaon na kami ti maestrami. Adalusan mi kano ti faculty room, Daddy. Adan imo na kakadwaming agdalos ijay. Masapul nga igadyo ti agadal. Igagaad ko mat, Daddy. Ipakitak gayam ti picture ti grades ko, ha? Apay, impakita dan ti cardio. Idi pinagdalos na kami. Nakitak iti lamisaan ti maestrami. An nakaparabaw dagiti cards mi. Akin rabaw ti card ko. Iso nga inalak iti ladawan. Oh, atoy kitaan niyo, Daddy. Nagnangatumat, iha. Wan, Daddy. Nangato dagiti grades ko. Iha, kaya't kumat ang makitan to ti gradom no ipakita dati cardio. Awan pa'y matimbagada, Daddy. Amangan numabayag pa'y. Damdanida siguro ipakitan ti grades yo. Nagngangato ti grades ni Lisa. Inalaan na itiladawan. Tanakita na ti card na itirabaw ti lamisaan ti maestrayo. No kasta. Nalpasan ti cards mi? Nalapit na kasta. Taapay ang napicturan na ti grado na itirabaw ti lamisaan ti maestrayo. Ay sus. Sapay nagbabati na alak iti quiz kan exam mi. Ni matpari Dennis day chay. At dasal labayan a babae. Ne. Madiday to yan Iso matlagayan nga iparit na ngagtrabaho ni Mary Jenny. Taam ka na nga aramido ni Mary Jenny tikas iter aramido na ita. Aguray ka man, tapicturak ida. Saan nakabas na makita, tanailingadak kadagiti customer dito kantin. Inton mapicture ko ida. Pumanaw akong dito Saan
Saan ka di amay mayat matlaang tagtrabaho iti opisina, gayam? Wan agayam, adapay namnamaan nga orayan as sweldo no madanon ti katapusan. Imbaglaket di ta nag-resign di sigud a clerk, tanapan iji abroad. Dakila pagyamanak ken ka, tasyak adagos tinalagip mo gayam. Amok nga minti kasasaad mo, tana ibagam kanyak, idi nagkita ta. Nabayaga ko na nagananos iti sidong ni Dennis. Nasingpot ka nga min launay. No siyak ti kasjay ti asawa na, nabayagan a pinanawak. Inananusak para iti anak ko. Ngam numadok talak aluklok ko nak. Saan ko nga ammo no anya ti maramid ko? Agpaiso ka di analpasen ti grades tayo? Apay nga pasikat mo ka ni daddy dagiti gradong? Saan ko mat nga impasikat? Impakitak. Tapno ipanagnag ko nga igagaod ko ti agadal. Saan ka makiboy-boyfriend? Maartapan kanto iti masakbayan. Saan nagaputan nalalaing ka iti pagadalan? Kat abakan nak iti amin abanag. Pakaragsakak no agbalegi ka iti masakbayan. Takabsat kalakat nga rod, Mona. Imulam di ta panunot mo. Nadurdur asak tungam sika. Sige pakaragsakak ti anyaman abaligim iti biyag. Nga ta? Amangan no kayat mo matanangat nga to kanto iti masakbayan. Ay, awan kasta panunot ko. Ti adda kanyak ita, kat igaod ko ti agadal. Bareng agbaligi akmat iti biyag. Imbag ta nagsabat ta diti mare. Kaslada na patad nga ibagam pare. At ibagakin ka. Ngam pangaasim ha. Saan mo nga ibagbaga asyak tinang ibagakin ka? Mangnamnama ka pare. Ibagam no anyaman dayta. Adda ipakitak. Ngam na Diyak kayat agura anak ni pare Dennis. Ipakita ko ng pare. Inruar mo mati cellphone mo. Ate mare. Kita. Ada na kay baga kanyak idinabit kami pa nga ex-girlfriend na dayta babae. Diyak mabalin nga i-forward ken ka. Tamaduktalan na asyak tinang i-forward. No makita na ti cellphone mo. Picturak langan. Tapno saan na makita ang naggapukan ka pare. Mabalin ka di nga umunaak pa nga agawid. Sakbay asumangpot ni Dennis ijabalay gayam. Apay ka di gayam, anya tinapasamak. Nasabat ko ti may sa kadagiti ninong dagiti anak ko. Impakita na tiladawan nga da kasalsal labay ni Dennis a babae. Amamom ka di ti babae gayam? Ada na kay baga kanyak edi nga ex-girlfriend na dayjay. Mga no nabayagan ti relasyon da? Iso ako nam adi mo marik na ti panagayat na kan ka. Nalabit akas tagayam. Kaya rigak ti katulong iti balay na ngam awan matsweldok. Anya nga ti planom ita? Kabayatan ngawan pa'y ni Dennis. Pumanawak ijabalay mi. Inakalaan dagiti importante agargaret ko. Ay, apay na kita dua adadakkel amaleta. Pumanaw akong dito'y balayo, daddy. Adamat gayam sa bali a babae itipiyag ti anak yo. Kasano anamuam nga da babae na? Sana na masapul ang mamuan yo, daddy. Amuyo ka di, nga da sa bali a babae itipiyag na. Di nakamatbisbisinan ti anak ko. Ngam liniputan nak. Di na may tad amin akasapulan ti pamilya. Pinagbalindakla nga adipan niyo dito'y balayo. Amo ka din ni Dennis, apumanaw ka ito. Agsarita kami to, daddy. Nay, apay anak ko. May kamot nga adagargarat mo. Sana ka mas daw. No apay akatulong ti trato ni Dennis kanyak. Saan kat nga asawa? Pag kunaamot anak ko, saan nga ta nagrero ka laang?
kitaan nyo ti aday ti cellphone ko, nanang. At sa bali a babae iti biyag na. At tuyo. Ay, uunay mo't lang arudan, anak ko. Sana sakit ang tinakam ko ti kaadda ti sa bali a babae iti biyag na. Ti kaunday ti panagtutok ko iti sidong na ti pagsakit ang tinakam ko, nanang. Kasano nga rudan dagiti anak mo? At dadapay laang ijay pagadalan. Dadakkel dan, nanang. No kayat dati umay ditoy. Nasayaat. Adda kadakwada dayta. Hello, Dad. Imawag kayo, Mat. Anya ti bagayo. Pimanaw mo't ni Jenny nga dadwa amalet ang awit na. Anya? Taapay ka, no? Amo naman nga nasabali ang babae iti biyag mo. Kasanon no maamuan ti asawa ti babae ti may papan ka na kayo. Asino ka no tinakaamuan ni Jenny, Dad? Di na imbaga. Ngam ko na pinagbalinta kanulay nga adipan nga awan sweldo na. Asino pa yan ita ti mga ramid kadagiti trabaho na ditabalay? Ita ti parikot. Nang runa ti agluto ang masapa. Kunakun kat. Ama di ti ibunga ti panagtrabaho na iti opisina. Tadda maamuan na. Ijay nga ta, tinakaamuan na. Itinabayagan a sekreto. Lola, apay nga da kayo di tiruwar ti pagadalan? Umay ko ibaga, nga adda ni mami yu iji balay. Pinanawan na ni daddy yo. Ha? Apay pinanawan na ako na yung Lola. Naduktalan na nga adda sa bali a babae iti biyag ti amayo, apok. Ha? Adakan ka, no ijay balay ti pagawidam. Kasanungay, katawan mat pagsukatak iti balay yung Lola. Sumarunukan to lang arudan ijay balay-balasang ko. Uwan, Lola. Diyak kaya ti may sinakan ni Mami. Ngam, kasanon no igawid nak ni Daddy, Lola. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni John ni Dennis nga adda kasinsin na labay na a babae nga agturong iti kantin. Inalaan na ida iti ladawan, kat impakita na ken ni Jenny. Nasair nga rod ni Jenny, kat pimanaw iti balayda. Naamuan mat ni Lisa tinapasamak, babaan ken ni apong na a Marta. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas a napauluan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasanungay, katawan pagsukatak iti balayo, Lola. Sumarunukan to lang arudan ijay, apok. Uwan, Lola. Diyak kaya ti may sinakan ni Mami. Ngam, kasano no igawid nak ni Daddy? Dayta ti parikot. Ipakamok mat kanimo na tinapasamak. Tapno am muna. Kat amangan no sumurot ka ni mami yo. Anya ti aramidak, Lola. Kaya't ko ti sumurot ka ni Mami. Padasam nga ibaga ka ni daddy yo no anya ti kunana. Wan, Lola. Ibagak daytoy ka ni Daddy. Agpakada ang. Anya aluto daytoy? Sana mauawatan. Natamnay kan sana naimas. Saan ko ang matulad ti timpla ni Mami? Anya ka diti naramidyo. Taapay apimanaw, Daddy. Nauma kada tayon, iso api manaw. Damagak man, Daddy.
No kadi maduktalan nyo, nga ada sa bali a lalaki iti biyag na? Saan kayo kadi amasair? Anya ka dinday ta asasawam. Kayat ko ti sumurot kan kuana, Daddy. Mabalin kadi asurutak ni Mami, inton bigat? Awan ti pumanaw dito'y balay. Laglagi panyo dayta. Apay akayat mo ti sumurot ka ni Mami. Gapo ka di takay kayat na ka? Agpada ta akay kayat ni Mami. No adaman dagiti banag, abagbagaan na ka. Dayta, kat di na kayat ama iwawa ka. Apay kit di ama iwawaak. Kay kayat nakakit di Nagbidot ka. No di nakakayat. Apay ngay, nga inawawil na ka, manipod ubing ta. Basta kay kayat nakangam siya. Sana pud no dayta mo na. Atap mo laang dayta. Ipatpatag na taadwa ni Mami. Anya ngay timbaga ni Daddy mo, Apok. Nagpakada ka ka din. Wan, Lola. Ngam di na kayat. Anya ngay ti aramida. Bayam takasaritak ni Mamim no anya ti kunana. Masapul asumurot kayo kumakan ni Mona ijay balay. Panagkunak kat kay kayat ni mo na ijibalay, Lola. Ay si Kangay, Apok. Kayat mo ka di ti sumurot ijay balay. Wan, Lola. Amangan nga min no agliday ni Mami. Wen, Apok. Talaga analiday ni Mami yo gapu itinaduktalan na. Ex-girlfriend gayam ni Daddy yun ay ijay ababae. Ay kayat ko ang makita tila dawan da, Lola. Impaprint pa'y ni Mamim. Tamaaramat na dayjay. No anyaman ti addang nga aramiden ti amayo. Imbag na nagsabat naman mare. Amom, araramidak da ito sana nga po tadadaulag ti relasyon nyo. Gam kayat ko lang agbalbaliw ko man ni pare Dennis. Anya dayta ko na mga ramidan, pare. Adaman na naala kaladawan. Agpada da pa'y matngarog nga addaan iti asawa. Kan adda kamat nga asawa na. Pimanaw ako ni Jambalay mi. Tamanipod nagdan na kami. Jack narik na ti panagayat na. Amang ano, pati ti pamilya ti karelasyon na kat madadael man. Barang saan ang madadaal ti pamilya ti karelasyon na. Ngam siyak, awan serbi ti panagdan nami. No awan mat ayat iti nagbaitan mi. Dahita ti pagmadyan ti maitulag ako nada. Mapilitan ang makiasawa, gapo iti pagayatan ti naganak. Hello. Anya ti masapol mo tay mawag ka. Nagpuskol tarupam. Asino tinapuskul ti rupa na? Kan saan nga umno ti aramid na? Anya kumati pamanaknak mo? Palubosam ti ubi nga sumurot kanyak. No di mo kayat apaikat kay ti trabaho. Anya kumati ebidensyam? Ada ebidensya. Ado aladawan amang ipakita iti kinaman ang lilipot mo. Nagdakas ka nga asawa. Inanusang tinagmadi nga ugalim. Tagayam, ada sa bali iti biyag mo. Kat, anya itatikayat mo mapasamak? Palubosam dagiti ubing nga umay kanyak. Day talaang ti kayat ko. No di mo kayat amakadanon iti husgado daytoy. Anya? Apay, amaniribukan kasi mangpert di ti balay, Dennis. Imawag ni Jenny, Daddy. No saan ko kanu apalubusan dagiti ubing asumurot kan kuana. Paikatnak iti trabaho. Kan dumanon kanu iti husgado. Timurad tinang nga. Ada ka di ebidensya na, tapayan at turad. Ado kanu tiladawan nga igna. Delikado ka nga ron, no kasta. Amo naman tiyar aramiden na. Awan ti maaramidak, Daddy. Narigat ti maawanan iti trabaho. Adamot kanu ado aladawan nga ebidensya nga igna. Awanan ti para trabaho di ti balay.
Saan ka kadi nga umay ijaayan ni Mami? Tapno irurumandak ijay? Mas kagayat na ka ni Mami. Apay asang kaibagam akay kayat nak ni Mami. Kay kayat na tamat adwa. Imbag ditoy, ta sigurado akay kayat nak ni Daddy. Nang runa, no syaklaangan ti agbati. Ijay ngay, adda ka akaagaw ko iti panagayat ni Mami. Apay akas ti adda di ta panunot mo. Gapo nga ta, tanakurang ka iti panagayat? Pag ko naamat, anak ko rangak iti panagayat. Ngamin, no adagora di ta pusom, kawatan anakurang ka iti panagayat. Talaga kadiasaan akayat ni Mona ti umay dito anak. Day tamo ti kunana, Mami. Imbag ka nung ijay. Tagmay sa nga ipatag ni Daddy. Apay nga takas ta ti kapanunutan na. Apay nga ibagbaga na, amas ipatpatag ka ngam iso. No bagbaga am iti kilo nga aramid na. Ipagarup na nakagurguram, Mami. Ngam ad-adda atumanor asaan anasayaat, no saan amabagbagaan. Diyak manam mo, no apay akas jay. Kuna ni Lola, nga amangan no imala kanukan ni Daddy. Iso akas jay. Kumusta nga tan ni Mona iti sidong ti amana? Saan ka di mapanijayan mo? Umaymat, no dumawat iti kwartana. Ngam, madlaw ko nga adayulat tatirik na kanya. Nalabit, asabsabidungan ti amana ti panunot na, iso akas jay. Sapay ko tadumteng ti panawan ama kaamiris nga ipatpatag kumat nga anak. Sapay ko maagayam. Kadwa na din na kaya ti pabagbagaan, kat iso ti madi ti pagbanagan na. Dayta ti pagdanagak gayam. No may ijayan ko kat bagbagaak. Pumanaw adagos. Duha talang dito'y anak. Tanapan ni Daddy iti ayan ti may sa kapsat ko. Kunam nga itati ipapanaw mo. Masapul nga ipakita kadali sa kan Mami, nga uray sa anak katurpos. Kabaelak ti bumaknang. Adumuras ti panagbiag ko, Daddy. Kasano kuma? Aga brodak. Saan nagaputan na katurpos ni Lisa? Kat nasaysaya at ti masakbayan na ngamiti siya. Sige. Addakan ka dayta. Barang ije abroad ti pakasarakam iti nasaya at agasat mo. Wan Daddy, ikarik. Agsubli akto anapintas ti masakbayak. Apalan nakto dayja Alisa. Di mo tumat ngamin ingad tinagadal. Tapno nakaturpos kamat kuma agas kan ni Lisa. Dayjay manan Alisa ti bagayo. Masuro na ka talaga. Gapo tamaysan a branch manager? Kanayon mo ten nga idayaw yo? Amom ka din anapanan ni Singapore ni Mona, Mare. Kaano pa'y anapan, pare? Saan ko nga amo? Apay adi pa'y nagpakada kanyak. Nasao kanyak ni pare Dennis, Mare. Indanon ko lang kan ka. Nakapangaya man. Awagak tuman, pare. Una, Mare. Tapno saan mo tama iliw ijay? Kanayunan minto ti umawag. Tapno saan analiday ijay. Ibagak mat ka ni Lisa. Takanayunan na nga awagan. Kahit kumusta kayo itan ka ni Lisa, Mare? Nasaya at latamat, pare. Kurak nga rod ama ki asawan. Tapno maadda anak iti apo ko. Gam kuna naman ta makauray ka no ti asawa. Awan papanan na no di makiasawan tumatlayang, Mare. Napintas, kan manager ko naman. Nataarchay ka na yun na makita ka lumabas dito asidag ti gate, dito ayan ko. Anya nga tatinagan na.
Ikagumaak ang maamam mo dayta a lalaki. Itsura na tibak nang. Sana bale, tanapintasak mat. Makayawan lakit di kanyak, no makita na. Hello? Asino ka di daytoy? Kumusta, anak ko? Ada ka matgayam dito abroad. Kaya't yung kadi nga ipawitan kayo? Isong ay mawag kayo? Sa anak adumawat iti pauit, anak. Nadamag ko ngamin nga da ka dita. Kumustaan ka? No kasano ti kasasaad mo dita? Nasayati ka sa saad ko dito eh. Artapak to ni Lisa iti kasasaad ti panagbiag. Nagsayatan ngay no kasta anak ko. Sapay la kuma. Ipakitak nga oray sa anak kaadal. Bumaknangak tumat. Napatpatag ti salunat. Gam iti anyaman akinabaknang, anak. Amok dayta, mami? Ngam ipakitak to. Anasaya at tumat ti kasasaad ko. Asino di kinasaritam? Apay analiday ka anang ibaba iti cellphone mo. Ni man mo na, nanang. Ada ni Jay Singapore. Inawagak ta mailiwak. Ngam sabali mat ti sungbat na. Ay, piman mo't nga ubing. Tipulin samot na Dennis ti malaan na iti ukalay. Kasta nga ta, nanang. Sa anak mo't anagkurang iti pamagbaga ti kunak. Idi pa'y ubing anadlaw ko. Nga agduma ti ugali da ken ni Lisa. Uray kasta, saan ka lata sumuko, anak? Barang dumteng to ti aldaw, ama ka amiris, kat agbaliw. Naliday kamot itang aldaw gayam. Kunak man naawanan ti parikot mo, manipod adayukan ka ni Dennis. Ni Mona gayam. Napanidya Singapore adi pa'y nagpakada kanyak. Edi nawagak kat maditi pa nakisauna kanyak. Saan ka di asigod akas jay na gayam? Saan ka kumaamalidayan? Takasta na nasigod. Sa bagay, ngam anak kumat ngamin. Adalatapan nakasair ko, no maditi pa nakisauna kanyak. Kasta tayon sa anaganak. Adda anak ana respeto, adamot nakurang ti respeto na. Ay, wan nga rod gayam. Day off ko ita. Rumwarak at mapanak iti parke ang nagturungan tinataar a lalaki. Ijay ti kanayon ang makita kapag turungan na. Sino nga tamat dahi ito a disturbo? Imbes ang makita kumaday ti a lalaki. Sungbatak man laangan. Hello? Sino ka kadi? Kumusta ka, Mona? Ada ka matgayam dito abroad. Huwan Malagip mo kadi dyan ako nak. Anangat nga to akpay laeng ngam itisi ka? Maragsakan para kan ka. Kumusta ka, Nyay? Nasayat mo't lata. O sige tadakam kamakamak. Bye! Anya nga tadji ko na ni mo na akam kamakamon na. Napatig nga taonay? Apay, anak. Kaskala na ikulang. Apay nga awan ti iiliwan ni mo na kadata, mami. Ikararag ta. Adumtang to ti aldaw ang makaamiris, anak. Agdardaras ita inawagak. Ada ka no samsamboten na. Uray ide nawagak. Madlaw asaan ang magagaran ang makisarita kanyak. Sapay ko ma, tamatunoy na ti tarigagay na. Amuyo ka di? Noan niya ti tarigagayan na, mami? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te serye tayo itaalawas na pauluan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo.
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagabrod ni Mona, takayat ng artapan ni Lisa. Inawagan da Jenny kan Lisa. Ngam saan na nasayaat ti panakisaw ni Mona kadakwada. Iti sabali abangir, kayat ni Mona akasin ningad tinakita na anataer alalaki. Iti matayan da Jenny kan Lisa. Adda pagsarsaritaan da anaibaga ni Mona. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Mona, Lisa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agdardaras ita inawagak, mami. Adda ka no samsambutin na. Uray ide nawagak anak. Madlaw asaan a magagaran a makisarita kanyak. Sapay ko mga rod, tamatunoy na ti tartarigagayan na. Amoyo ka di? Noan niya ti tartarigagayan na, mami? Kayat na amaartapan na ka. Namin ano nga imbaga na matday ta kanyak, mami. Anya matinsungbat mo kan kwa na. Imbagak, apakaragsakak, no agbaligi iti biyag, mami. Ti lalaki. Iso siya magmag na iti parke. Kunwari, Jack nakita. Gatdong parak. Tapno makisarita kanyak. Kunwari, ti cellphone ko ti into narak. Anay ko. Sorry, saan ko ngayon gagara? Di ka nakita. Tada nga min nag-text kanyak. Nagpintas a babae. Siyak ni Jake. Babalin ka di amamuan, tinagan mo, miss. Ha? Siyak ni Mona. Anya ka diti trabaho diti Singapore? Ha? May sa ka negosyante. Anya matitrabaho dito eh. Kasla caregiver. Tanataangan abakat ti ay-aywanak. Adayo ka ni dito, iti pagserserbya mabalay. Saan mat? Asidag lang dito eh. Mabalin matapagnaan. Mapayag ka kalit, iti parke. Mapanak nga minen, dita akalye, iti pagnaantilugan ko. Di tamat ti pagnak amapan ije balay apaggiganak. Kaya't mo kalit, iti makilugan kanya. Idagas ka iti ibagbaga mabalay. Namayag ka kalin dito Singapore? Nabiitak pa'y mat. Siga ngay. Nabayag ako dito eh. May sa Pinay, ti inak. Nagyan kami ije Pinas, imay kami dito eh, kalpasan na nakaturpo sa Kitty High School. Nabayag ka nga ron dito no kasta. Pasaray mapanak mo ije Pinas, no kasapulan? Sapay ko ma. Dainton malpas ti kontrata. Kat agkuyog ta. Bueno, agkalugan ta iti eroplano. Nalakalang na ita. Itad ko ti FB account ko. Kasamat kan ka. Itad mo mat ti FB account mo. Sige nga, Rued. Tapno at damat gayam ko dito'y Singapore. Aha. O mga no santo langem agayam. Kasanon pare. Pag may saka ni Jibalaya, tawan mo ni Mona. Unarod pare. At ako maparaluto. Para laba kan agdalos ije balay. Mangirikat siguro tag may sanya pare. No asino mat nga tatinangtad iti ladawan mi kan ni Jenny. Imbag ta sana ti asawa ti babaem tinangtadan day ti ladawan. Ang mga no dakdagas pa'y kumatinapasamak pare. Ha? Ada pa nga ta mga ala iti ladawan mi iti babae kat itid da iti asawa na?
Di mo lang mo, pare. May mayat no sardeng yon, tapno di ka may sagmak. Ne, da kayo matimay na kitsyenda, nana. Ewan balasang ko. Siya, timbaon di JNA. Tamakumikom nga may. Gundawayan na ati kaawan trabaho mi, nana. Aglaba siguro, kas kadagdalos. Ewan balasang ko. Uray ba't ngamin ni Lisa. Kat di namot masangot at damot trabaho na. Mangala kayo ngaminan iti katulong nyo, nana. Kabailan mi matkit di nagiti trabaho. Tanaruam kami, basang. Diferensya matlaang no da katulong, nana. At damot ng pagpasweldo ni Lisa. Nagsabat kami man kan ni Sheena agayam mo. Kat adain singasing na, Jenny. Anya ka ditin singasing na, nanang. Mangala tayo kano iti katulong, tapno saan kayo amarigatan. Planok matdayta. Tapno saan kayo amarigatan? Nataangan kayo ngaminan. No, maminsan kat, adamot saan anasaya at no, adda katulong, apo. Masapul at am mo tayo. Wano, taga dito'y matlaang tiyalaan tayo. Tapno sigurado. Wan, mami. Nasaya at launay dayta nga imbagayo. Abay nga ta ka na yun nga agsakit ti pusong ko. Manipod addaak dito'y Singapore. Gagangay nga ta daytoy, wenno. Nagbakasyon na kidya Pilipinas. Agpakita ak iti doktor. Sapay ko na ni Jake, adagasan na kinton madamdama. Taing kami kano agpasyar. Ta day off ko. Aday ta ni Jake. Nagbaligi ak anang baniit kan kuana. Di na amo nga inggagarak idi adinong para. Tapno mabaniitak. Nakasagana ka kanin mo na. Wen Jake, orayan ka talaga. Lumugan ka nga rin, tamapantang. Papananta ka di. Intag pasyar. Kalpasan na, mapantay di kondo unit ko. Okay, sumurutak na rudkan ka. Lantanin samot ng malpas ti kontrata ni Mona iti abroad, paray. Wen, nga may di mawag. Kuna na nga extend na kanu ti panagyan na ijay. Tulungan kanu tinabayagan ijay agayim na. Boyfriend na kanun. Nakasara kan ijay ti boyfriend na, pare. Dayta mo ti kuna na pare. Negosyante kanu ti boyfriend na. Ada siguro mabalin ti boyfriend na, pare. Dayta mo ti kuna na pare. Barang ano na po no dayta boyfriend na. Ay, amang ano, makamanugang tangarunan, pare. Anyapay nga pare. At dadamot kan iti husto nga edad. Sana mabalin aparitan no kayat dan ti makiasawa. Imbag na masabat ka, mare. At ay padamag ko kan ka. Anya ka di dayta, pare. Impa-extend kanumot ni Mona ti panagyan na iti Singapore. At nakanupayan boyfriend na ijay. Pilipino nga tamat laang ti kaayan ayat na. Mistison sa kano, mare. Pinay ka ninchik. Negosyante kano. Sapay ko ma, tanapod no dayta nga inchik kan kuana. Dahil tangarod mo timagak ka ni pari tennis. Agyaman ak, taidandanon mo kanyak ti anyaman amadandamag mo. Maipapan iti anak ko. Kasla anak kumutan tainanak ko kat nga raw. Una, pinagtir-tiritir kamot ka nita katre. Nagsakit ti pusong ko, Jake. Tunggal binulan kan samat nga sakit. Saan mo't idi? Italaang mat nga dak dito i Singapore kastoy. Ada para ut-ut dita nga agas. Agtabar ka, tapno may kati ut-ut na. Jake, mapanta ko maiti doktor. Agas mo't lang titid na. Kita mo na agas dita drawer iti asidag mo. Agtumar ka, ta importante ti papana kita. May papanitin negosyo.
Panawan na ka dito'y kondo unit mo. Agsubliak mo't lang. Tay tulod kay di balay tipos mo. Hello, Daddy. Nakaawag ka mat? Hello, anak. May mayat samat no agahawit kan. At dumutang timariknak ang nasakit ko. Gapo siguro, talo makaya kon. Saan kayo pa'y matalakay unay, Daddy? Oray siya. No kumaro mat ti sakit ti pusong ko, talaga nagsakit. Napan ka din iti doktor. Ada inta ni Jake nga agas a para ut-ut. Sumayaat matiriknak no agtumarak iti kasjay. Sino ajek tita? Ti boyfriend ko, Daddy. Agaw-awidak pa yun iti kondo unit na no awan trabaho. Kaya't mo asawan. Nagdun na kayon. Huwan, Daddy. Numalpas ti kontratak, sa anak kanon nga agtrabaho. Agyanak kanon iti kondo unit na. Anak, may mayat samat no agbakasyon ka pa'y. Tamailiwakan ka. Daddy, agkuyog kaminto kanon nga agawid dita. Kumarakaron sa mat ti kasasaan mo. Nasaysayat no agawid ka pa iti Pilipinas. Sa anak nga agawid, no saan ka akadwa? Sa anak pa yama ka pa ni Pinas, tanda pa importante nga si kaswa kiti negosyo. Mabalinta mo ti agsubli, kalpasan ti sumagmamano abulan. Importante nga rin si kaswa. Okay. Ipag naman nga ro dagiti papeles ko, tao mo na O sige. Ang mga kumaro pa dito. Kahit anya pa iti mapasamak kan ka dito, ino anya man na ito, mariklik na. Ikarima, sumurot kanto, Jake. Hello? Sino man ang daytoy? Hello, anak. Ada ka di mati ang marikrik nam? Apay akas lang kakapsot ka. Nasakit ti pusong ko, mami. Dandanin ti panagawid ko dita. Sige, anak. Agawid ka. Taypan ka iti doktor. Adda kwarta ti boyfriend ko. Tada mabalin na. Isunto ti makaamoy ti amin. Agawid ka nga rodan. Tapno masigod. No anyaman dayta ang marikrik nam. Wan, mami. Urayak lang amalpas dagiti papeles ko. Le, pare. Anyat mapaspasamak mo. Apay ngagpiwis ka. Maulawak. Kan kasla agpatangkan dagiti ramay ko pare. Delikadong samat daytan. Ako na kaman, taipan kay ospital. Halaman harot pare. Madia talagan. Agpatangkan mo tan pati saka ka. Pare. Apay ngay. Kasla di namotin mangmangag ti saok. Agpatulong ka na giti kakadwak. Tapag titinulungan mi nga irwar diti opisina. Hello, pare. Nakaawag ka mat. Intaray ko ni pare Dennis dito ospital, maray. Na-stroke ka no ko na ti doktor. Ma-stroke gayam tinatibkar a tao akas lalandok ti panagpuspuso na. Si kamat, mare. Adaya lisyang di sakit. Uray kasano ti kinangato ti may sa atao. Saan na amalisyan ti sakit? Ado ti aramidan mi ita paperworks. Barang makaumayak. Numalpas mi. Ta importante nga min ti aramidan mi, pare. Impagamok lang. Tap nga amum mo tinapasamak ka ni pare Dennis. Sige, pare. Apaman amalpas ko da ito aramidag. Kitaak no makaumayak dita. Bye. Intaray ka no ni pare John ni Dennis ije ospital gayam. Ha? Apa nga taray na? Anya tinapasamakan ko na? Na-stroke ka no. Kita man lang ti biyag ti tawan niya. Oray kasano katangsit ti tao. Abakan latta ti sakit. Ti dakas no mabedriden. Asino ti mga sikasong? Dayta ita ti parikot. Alangan ajay babae na. Kat addaan mat iti asawa. No kumata na pudnukan ka, saan mo kumaapinanawan? Kasano pa itan? Siyak
kadi ti mga sikaso. Hello, Mami. Ada ka di importante nga ibagayo? Mawag kayo, mat. Intaray da ka no ni Daddy yo iji ospital. Na-stroke ka no. Kat, kumustan, Mami? Saan ko pa nga mo? Taado pa nga minti papers nga isamsambot ko. Kaya ka di? Tama pantayo, kalpasan ti opisina, Mami? Ha? Kwa? Saan ko nga mo? Agdwa-dwa ti panunot ko. Agdesisyon kayo. Aginggat malpas ti opisina, Mami. Matikawak, anak. Asinong tungay ti kadwa na ijabalayda. Agpanunot kayon, Mami. Umawag ak tumanan, inton madamdama. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta seryeta yung itaalawas ang napauwan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kabayatan ti kaadda ni Mona ije abroad. Kanayon ti panagsakit ti pusong na, ngam saan anapnapan iti doktor. Iti sabali a bangir, intaray ni June ni Dennis iti ospital tanay stroke. Impakamumat ni Jenny kan ni Lisa. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agdesisyon kayo. Aginggat malpas ti opisina, Mami. Matikawak, anak. Asinong tungay ti kadwa na ijabalayda. Agpanunot kayon, Mami. Umawag ak tumanan inton madamdama. Numambalin la kumaajay babae na ti mapanmangkita. Saan ka tasyak? Saan ka di nga damat asawa dayjay, Mami? Kastamat ti kunada. Intay sarungkaran, Mami. Saan kayo matamakisinubyan kan kuana? Sa bagay. Sige, anak. Barang malpas to isamsambot ko. Sige nga, Rodan, Mami. Bye! Anya, kuna, ti doktor, pare. Naliwayam samat ngamin tinagtumarit ti agas mo pare. Na-stroke kalakat nga rod. Nagarigat. Ti, may sa, Aginanakapay pare. Saan ka pa'y ngagpanunot? Ag-relax ka lang. Yamanak. Pare. Awanan yaman na pare. Agkumparit ang arod. Ipaka amo kani Lisa. Amunan pare. Umay to no agritira iti trabaho da. Ang mga no pati ni Jenny kat umaymat. Agkuyog na siguro. Apay matartaranta ka, Jake. Di ka makaid na. Maulawakan ka. Darasam ti pumanaw di ti kondo. Ada ka no umay a pulis ditoy. Apay nga da umay a pulis. Tiliwandak, gapoy ti negosyo. Anya tinegosyo. Darasam ti pumanaw. Tama nga no may raman ka amatiliw no madanon da ka ditoy. Ada droga di ti kondo. Sige, inakon. Wisit day siya, Jake. Intaray anak ditoy. Kasanon, numadanon dakdag iti pulis ditoy. Ikarigatak ti pumanaw. Kapilitan ang mapanak pa balay ti employer ko. Sana bale, tagkabaw mat.
kan awan dagiti kabagyan na. Kimuyog ka kadimot lang ka ni Lisa na pan iji ospital? Wan gayam. Bedridden je tao. Imbag no agsubli pa iti sigod. Kaadwan akakastakit sa anan. No, agpa-therapy. Pumipya basit. Ngam, saan latang agsubli iti sigod? Kasanon no pagawidan ti doktor. Agmay-may sa ija balay na. Dayta no agsubli ka, ta asikasuam. Jak lakit di kayat amapukaw ko to'y trabaho gayam. Ay, idi adda kay ti sidong na, di na inaramid ti pagrebengan na ken ka. Nagungat pa eh. Ipapabasol na kanyak. Ngam isumat gayam ti adda aramid na. Isu ti adda babae na. Ikarigatak ti mapan iti airport. Mas apol asaan na kamala daw iti flight ko. Narigatan. Oh, anay ko, nagsakit na talaga. Sapay ko tamakadano nakpay dya Pilipinas. Sa anak la ko man ngem imay dito ay. Daytoy tinaganap ko dito ay. Hello, anak. Kumusta? Nakaawag ka mat? Diyak maawagan ni Daddy. Mami, kalpasan ti sumurok nga 4 nga oras. Adaak ton dita Pilipinas. Aglugan ako ni ti aeroplano. Sabtandak to ko, Mami. Masakit ka kadi, anak? Uwan, Mami. Diyakon ka baalan. Sige, agpakadaak tao may kasabtan. Saan ama ka umay ni Lisa tabambantayan na ni Dennis ija ospital? Na-ospital ni Daddy, Mami. Wan, anak. Na-stroke ti amayo. Na-stroke ka no ni Daddy. Apay akastoy. Agpada kami nga da sakit na. Anya nga tamat ti sakit ko. Agkabalay kami kadi ka ni Daddy. Nga agpada ang masakit. Asinon to ti mga sikaso kada kami adwa. Diyos ko. Ita lang ang masakit nga awagan ka. Ita tamarik nagtirikat. May samot na siya, Jake. Kunak no iso ti mangiyawon kanya kiti kinarigat. Ngam saan mat, taing kulbo na. Nasurok nga upatan nga oras. Manipod imbaga ni Mona ang nakalugan iti aeroplano. Iso day Jayan. Inaksabtan ti anak ko. Mona, apay na nagkutong kan nagbastag ka anak ko. Anya ka diti sakit mo. Diyak ka mo, Mami. Marigata na kiti sakit ti pusom ko. Nasakit ti likod ko. Agraman ti sakak. Agdiritso tayo di ospital nga ayan ti amayo. Ta ipakita ka iti doktor. Apay adi ka nagpakita iti doktor. Diyan ko nasikaso, Mami. Gapotabi siya. Ay, saan ka lakuman anap-napan ijay, anak? Uwan nga ron, Mami. Day tamat ti kunkunak iti bagi. Apay agastan tinagbanagam, Mona. Narbamot ang tabagim. Ay, unay mo't lang arudan ti gasgasat mo iti napanam, apo. Ala, saan nyo pa'y nga rakupan? Taipan ko adagos iti doktor. Masapul ang mataming adagos. Sige, Mami. Kaduaan kayo ang mapaniti doktor. Sa labayan kan, kabagis. Marik na. Kan makitak ti pa nang ipatagda kanyak.
Uray sa anak ka nasaya at kadakwada. Sige kabagis, kumpot ka kanyak ha. Tapno saan ka amarigatan amag na. Kasla, saan ko mayadang dagit isakak? Agtugaw ka pa'y nga rod. Tainak mangibaga iti wheelchair. Tapno saan ka amag na. Agyamanak. Matartaranta ni Lisa. Amapan mangala iti wheelchair. Anya nga iti imbaga ti doktor asakit ni Mona, anak ko. Cervical cancer ka no, nanang. Ha? Saan tayo pa nga ibagbaga ka ni Mona? Masair lakit di tirik nana. Ada cancer ti apo ko. Ubing pa'y nga ada cancer nan. Diyos ko, kasyam ko ti apo ko. Naladawan ti amin, nanang. Stage 4 ka noon. Saan ka din amaagasan pa'y, anak? Milagro kan kararaglaangan ti remedyo, nanang. Saan kayong agdanak, mami? Aramidin tayo ti amin para kanimona. Ada pa'y remedyo. Wan anak, pag tinulungan ta nga ipaagas. Kung nati espesyalista, mabalin ka no ti immunotherapy. Kalpasan ti chemotherapy. Bareng ka no agbaligi. Urayan niya dita na pamuspusan. Aramidin ta ti amin, anak ko. Wan, mami. Adamat ornong ko agastusan tayo. Unay madlangarudan. Tanagid dandapay ka ni Dennis ang nagsakit. Anyang harot ngay. Anusan ta ida nga ipaagas. Kumusta ti Riknam, kabagis? Si Maya at matkit di. Anya ka di ti imbaga ti doktor. Papigsaan da kapay ka no, kabagis. Imanugot ak iti imbagada a chemotherapy. Kalpasan na, immunotherapy. Tapno makasurvive ka. Saan ka di? Adakkel agatad ti kasapulan. Napatpatag ka ngam ti anyaman adakkel agatad, kabagis. Aramidin mi ka ni mami ti amin. Maimbagan ka laang. Agyaman unay kada kayo, Lisa. Saan na masapul nga agyaman ka? Kasta ti panangipatagnikan ka. Saan mi akayat amapukaw ka? Nakaturok ni pari Dennis. Ibagak ko mga da dito ni Mona. Ang mga numakapandakas manan kan kwa na. Ha? Si kamot gayang pare. Ayan ni Lisa. Ada ni Mona di kwarto. Ay, anya timbagakon. Ni gayam Jenny ti adda ijay. Anya, di ka maawatan. Lipatan mo timbagak pare. Sabali lang amin ti adda ti panunot ko kahit. Kumusta kan? Apay, kastoy. Diyak unay, makagaraw. Buong atipan naka-stroke mo na ita, pare. Baldado ka din. Nagkasangit. Agyaman tayo kidi ti Diyos. Tagang angas ka pailang, pare. No, kastoy madlang. Uray, saan lakuman? Kumusta mat ni Daddy? Mabalin siguro ang mapan ko kitaan. Saan pa'y anak? Ang mga numabigla. Kat makapadakas kan kwa na. Kaano ang mabalin ko akitaan, Mami? Ipakamu tayo pa'y nga adda ka. Sakbay ang mapan mo kitaan. Amo mati ka sa saad na. Madimat no biglaan. Ang mga nudakdakas ti mapagteng na.
Apay nga ta, anagidan kami, mami. Nairanran nala siguro tinapasamak, anak. Sana bale, tada kami matkan ni Lisa ang kabsat mo. Agyaman ako ay kada kayo, mami. Saan kan nga agyaman, anak? No da kami siguro matkan ni Lisa ti agsakit. Nalabit, adi na kami matbaybayan. Saan ka di, anak? When, mami? Rimwar ni mami dito yung ospital nga ayan ko. Ngam, kas lamang manggag ko pala ang dagiti imbagana. Sigurado lakit ti. Asaan ko amaramid ti mga sikaso kan aggastos para kadakwada. Kaya't kadi asawan da ita. At talaga adda kasak at tao. Mapanan yun, nana. Mapanak man gumatang iti merienda dagiti adda iti ospital, Barok. Naggidan dalakit din na nagsakit. Ore kumaan o gagangay lang ang sakit. Kung akpaikit din anay kanda iti leksyon tapno agbaliw da. Ang nakarobot tinapasamak kadakwada, Barok. Nairan nala siguro mo nana. Sa bagay, daitamot ti ibagbagak. Naira na laang. Ala, panawan ka nga ruden, Barok. Sige, nana. Tama panak mo ito ni di opisina. Kasano da ito yan, mami? Anya ti kayat po asawan, anak. Narumwar kami ka ni daddy. Dua kami ka nila ang ijabalay. Day tatisan ko nga mo, anak ko. Saan mo ka di akayat ti umay balay ni Lolam? Agmay-may sa ka din ni daddy ijabalay, mami. No saan ko mga adda asawa ti babae na. Ibagak nga iso ti mapan mga sikaso iti amayo. No siyak. Diyak ka ba ilahan, mami? Amoy mati ka sa saad ko. Madama pa lang ti proseso ti chemotherapy. Kan ti ko na ni Lisa amay sapay at treatment ko. Mariribu ka nakmat nga rod. Gapo ka damo na ka ni Dennis. Nagsubli ka din ti panagayat mo iti asawam? Pulos ajak inayat. Gapo iti inaramid na kanyak gayam. Ngam, saan akabailan ni Mona nga si kasuan? Dahita ita ti parikot. Napan ka di pinasyar ti babae na ni Dennis. Diyak amo, no addaak dito yung opisina gayam. No apay mat ngamin. Adda lang arudan asawa da. Agbirok da pay laang iti sa bali. Gaputan na kurang da iti panagbutang ka ni Apo Diyos. Di da amo, nga adda katukad adusa no madanon ti tiyempo. Anya ti aramiden ta? No makarwarda mo na kan daddy, mami. Kunak nga ijay ayan ta ti pagawidan ni Mona. Ngam ko na naman akasano ka no ti amayo. Dahita ti dakal asaludsod, mami. Kaya tiyo kadipay nga agsubli iji balay? Napatag ti trabahok. Takakaiso na nga da sweldok. No adda aklang iti sidong ti amayo. Anya ko mati maghanap ko. Mami. Nang rona ita. Tasaanan ang makapagtrabaho. Tabedridan matan. No kumata dinak insukat. Inanusak mati amin. Uray irorumandak. Anya nga rod ita ti aramidan tayo. Oray ko ma. No saan mo't akas jay ni Mona. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas, anapauluhan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No di na kumainsukat ti amayo, inanusak ti amin, uray inrurumandak. Anya nga rod ita ti aramidan tayo, mami. Oray ko ma, no saan mat akas jay ni Mona. Ni Mona launay ti kakaasi. Ubing pailaang anaadaan iti kasjay aklas iti sakit. Iti mabiit, makemotherapy. Sapay kumatag balegi, tapno ma-immunotherapy. Wen ka rod, mami. Adamot kiti nagbaliwan na, manipod inasikaso ti doktor. Saan akas idi kasangsangpet na. Para ut-ut kanulaang ngamin ti inted ti boyfriend na. Saan da nga impacheck up? Umay madamdaman ni Mona dito'y ward. Umay nakamot kitaan, Daddy. Adan ni Mona. Wan, Daddy. Gaputa di mo kabaulan ti sumabat iji airport. Ni Mami ti simmabat. No, apay mat, naira na. Dahito'y sakit. Malas at talaga. Awan ti maaramidan tayo, tanalpasan ti amin, Daddy. Imbagagayam ti doktor, amabalin yun dun ti agawid. Imbag, tas simangpat ni Mona. Tapno ada kadwa ijay balay. Umayak tumot lang iji balay, Daddy. Saan kayo abaybayan? Agiyam anak ko. Daddy, kumusta kayo? Apapay. Kas tati bagim Mona. Agpada nga da sakit ta, Daddy. Imbaglakit din, tanasingput da mami kan Lisa. Ita laeng mangag ko nga ibagam nasingpet ni Lisa. Gapo, takabayatan ti kadata diti ospital. Isuda tinangas asikaso kadata, Daddy. Kas takade anak. When Daddy, malasak ang nag-abroad. Irubwat kon dagiti iyawid tayo ijay balay anak. Isublida kan tumanan no kasapulan. Nagado nga agas ko, Mami. Kanayo nakpay nga agsubli ditoy. Kasta ti ko na ti doktor. Anusan tayo nga agsubli-subli ditoy. Tapno agimbag ka, anak. Dakal tigin min awaan tiriknak. No idilig ko, idiadak pala iji Singapore, Mami. Kasano, kat awan ti agas mo iji Singapore. Imbag ta nagawid ka, anak. Kimaro kat kumati sakit mo ijay. Wen nga rod, Mami. Jakla kumanap-napan ijay. Agsagana ka nga rudan, tagawid tayon.
Agsagsaga namat dali sa ken daddy yu ijay ward ngayan na. Agawid kay gayaman pare. Isagsaga namat ni Lisa ti gargarat ni Nosaryo diti ospital. Uwan, pare. Siya kung timangi doon iti wheelchair mo pare. Kalpasan na, inak mga yabi ti taksi pagluganan nyo. Iyaman na, pare. Sige pare, taiduron kung arudan ti wheelchair mo. Nagkasan ti kastuyan. Di pilid ti tugaw ko. Marigatanak at tumakdar. Tay ko na kon, agyaman tayo langan. Ta saan ka anatuluyan, na-stroke ka pare. Pangaasim, taumay kamot ije balay, mami. Umay kayo itulod ije balay da daddy, anak ko. May kan, rumwartan. Tamangan no rimwar mo tandali sa ken ni daddy yu ije warda. Sige, mami. Sige, magna ka, tasyak ti makaammo ka dagiti gargarit mo. Mami, noawan kayo ka ni Lisa. Jack amon no anya tinagbambanagak. Sana day ti panunutam, anak. Kaduan ka ang mapanagpake mo. Kan inton ma-immunotherapy ka. Mamin ano nga ta ama kemo ak, mami? Kuna ti doktor, depende no kasano ti bagim no mairugi, anak. Saan ka nung agpapada? Depende iti sitwasyon kan iti bagim. Sapay ko mga rod. Taipiktibo kanyak, mami. Buyugan tayo iti kararag, anak. Awan ti imposible no pagayatan ti Diyos. Ay una yan ti balay ni Dennis. Kasla nagpanawan. Kasano? Kat pimanaw ta, mami. Kastamat ni Mona, pimanaw mat. Di awan kayo, mami. Lisa, saan ko ang matulad ti panagdaldalusyo? Ngamin, adasad salut ko. Idi nagabrod ka. Ad-addan, tawan agdalos. Pakawan da kuma. Jenny. Lipata mo ti amin, Dennis. Diyak kayatan alagi pandagiti naglabas. Apanay asakit tinakam. Nakamove una kon. Imbag. Imay kapay. Dito balay. Saan ko ang mabali na baybayan ni Mona? Kasapulan na ti anak ko. Daddy, napanan nagtrabaho da mami kan Lisa. Maamiris ko itan dagiti biddot ko. Anyati. Kayat mo sawan anak. Iga po iti apal ko kan Lisa. Nakaarami na iti saan nga umno. Ita, takastuya kon. Isudamot lagayam ti si aayat at tumulong kanyak. Ngarod, anak. Dinakpay. May pinaspasyarte. Babae nga nang tegdak iti kwartak. Makitak ita ti kinasingpat da mami kan Lisa. Ajak nakita idi. Gaputan na kulaapan ti panunot ko. Gapo iti apal. Mami, mangalata iti mang therapy ka ni Daddy. Tapno sumaya at ipanagsauna. Kan tapno makapag na. Wan, tapno kabailan natin mapan JCR. Saan ang naka-wheelchair ka na yun? Adaam amo ti ka-opisina ak. Analaing ka no a therapist.
Wan nga agpaiso. May mayat numapanan ijay balay. Tapno makatrabaho talata. Nilaang mo na ti isublita ijay ospital. No ischedule ti kemo na. Sapay ko matagbalik iti aramidan ta, mami. Sapay ko mga anak. Aggastos ta pa iti dakkel. Anya nga rot ngay. Basta lakit di ada pagbaliwan ti amin. Namin anahon anapan ti therapist ije balay da Dennis. Kan nagpakimo matan ni Mona. Adda ka di nagbaliwan dan. Makapagnamutan ni Dennis. Ngam agpilay pa'y. Kan maawatan matan ti sa una, nanang. Kat ni Mona, kumusta matan? Saan pa'y nga umipekto adagos. Ngam nagkalbon ti buok na, nanang. Ha, nagkalbo ko na. Anya ti koneksyon na. Apay ang nagkalbaw. Kasta ti makemo, nanang. Talaga nga agurot ti buok na. Ngam agtubon tumatlaang. Ay, kunak man ano saan nga agtubo. Sapay baba, ipaymot nga ron. Naimbak ta makapag na kayo, Daddy. Uray medyo agpilay-pilay kayo. Medyo mayat pa yan ti panagsauyo. Agyaman ta, kada mamim, kan Lisa. When Daddy, dumawat ako makadakwada iti pamakawan. Ngam, adabain ko. Iturturin mo, anak. May mayat mat gayam. Tinapakumbaba. Ngam tinatangsit. When nga rin, Daddy, no saan aga po iti kinangato ti pride ko, idi. Saan ako maana isagmak iti dayja a Jake. Kunak nga artapak ni Liza. Ngam, nairubo ak matan. Mamati ka kadi. At ti agimula iti dakas. Kat agapit mat iti dakas. Kasta tinaramit ta, anak. When Daddy, awan tinasayat a pagtungpalan, tinangato ti pride na. Salbag, adda akon iti pagbaludan. Nakapila ak kanon ang mabitay. Kasano da ito yan? Mamakalibas akla ko ma. Oo, mabilbilang langan taldaw ko ah. Kaya't ko makasarita ni Mona. Sapay ko ma, tay pausar kanyak ti guard ti telepono. Hello? Sino da ito'y? Hello, Mona. Adda ka kadin ni Tapinas? Jake, imbag man, tana ikabesam ti cellphone number ko. Sumurot ka kadimot lang dito'y Pilipinas. Adda ti pagbaludan. Nakapila ang mabitay. Mabitay? Saan ka di nga awanan ti bitay? Awan di Tapinas, ngam adda ditoy. Kaya't mo asawan. Madusa ka babaan iti bitay. Dahil tatipod no. Agbabawi ako ngam naladawan ti amin. Kasanon ti kondo unit mo, kan ti kotsem. Inala ti gobyerno ditoy. Tanagtaod ka no dahil iti illegal a negosyo. Saan mo ka di nga ammo dayta apaglintagan dita? Amok, ngam gapo iti kwarta. Naaramid ko. Mamati akitan iti kunada. Ano agimula ka iti dakas. Kat agapit ka mat iti kinadakas. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Ni Jake, Daddy. Agbababawi ta nakakulong. Kat nakapila ka nun ang mabitay ijay Singapore. Nakabiro ka ako nam. Iti kaayan ayat mo ijay. Hanggang
Dakas matgayam. Wan nga ro, Daddy. Imbag ta nakapanawak iti condo unit na. Sakbay asinerrak dagiti pulis. Danikan. Naisagmak. Kunam pagsaya atam. Ngam saan mat. Wan nga ro, Daddy. Tiamukat na saya at day jajik. Nga managdakdakas matgayam. Kumusta ni Mona, gayam? Subay saya at matgayam. Pipiabasitan, ngam idisan pa'y anake mo. Makaginawa ak ang makakita ang nagbaliw ti kudil na. Nasaya at mat, tapno saan ang masayang tigastos yo. Numan pa'y saan anaan-anay ang maikat ti cancer na. Imbag labasitan, asaan nga agtutuok iti sakit. Basta, itultuloy yo lata ti dumawat iti kaasi ti Diyos. Huwan nga rod gayam. Kunaklakit din ro saanan nga agbaliw ti kasasaad ti anak ko. Talaga dito tiyandaan ti pagkitaan tayo, anana. Ay, sikabot gayam, balasang ko. Adaman damagak, nana. No, agsinubyan da Dennis kan Jenny. Umanugot kayo kadi? Ha, itabak kadla kay dad. Ay, imposible nga umanugot ni Jenny, balasang ko. Di tay laam mo, nana. Agbali mo't siguro ni Dennis. Takas dekat nga rodan tinapasamak kan kwa na. Ay, saan ko arik na tirig na da balasang ko. Adda kadakwada da ita. Kas lang amin ada posibilidad na takanayon ng ama pa ni Jenny ijabalay ni Dennis, gapo ka ni Mona. Ay, da ita, tijak mo, balasang ko. Makapag nakamatan pare, mabalin mong tagsubli yung opisina. Kuha pare. Idamag ko pa'y kan ni boss. No kayat nakpay Apay kumasaan ngay. Kabaalam pa'y matagtrabaho. Umayak to ag-report, pare. Apay, di mo kayat nga arman ni Mary Jenny, pare, ha? Masiguradok adina kun kayat. Tapinanawan nak nga rudan. Di na pa'y napadasan kinaaram. Taintulag da kayo adina oras. Kinagpayso na, pare. Kahiliw ko, tisigod nga asikaso na. Matlagayam, aramamon tapno agyanan iti balayaw. Para iti pamilyayo matlaang, pare. Adda ka din ijay kwartuda, dagiti ubing. Uwan, Jenny. Jenny. Mabalin ka di nga ilutam ti barokong ko. Ha? Nasakit ngamin. Apay nasakit. Sige, ilutag. Pakawanan na kumahan, Jenny. Naamiris ko, tinagmadi nga inararamid ko kan ka. Apay nga inarakop nakmatan, Dennis. No di ka man inaram idi. Bayam kuma, ngarman ka ita, Jenny. Anya ka diti sasawa mo, Dennis. Naamiris ko. Ay-ayatan kagayam, Jenny. Ikarik nga agbalbaliw akon. Agbalinak anasingpat nga asawa kan ka. Ikarik itibatog ko alangit. Nakita ka nang agbiday jay, Mami. Umanugot kayon, Mami. Saan yun aparigatan ni Daddy? Loko kayo nga ubing. Apay pagtintinulungan, dak. Saksi dagiti anak ta, Jenny. Ikarik nga agbalbaliw akon. Ipatag ka kas asawak. Uwan ko na yun. Tamayat kayon, Mami. Alan Mami. Naragragsak tayo, no agtitipon tayo manan dito balay.
Sige man laangan. Da kayo kit di nga ubing. Mona, Lisa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Mona, Lisa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez. Kantoy pagayam yo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panangtarabay. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 27, versikulo 3 kan 4. Nalagan ti batu kan darat, no idilig iti dagsan ti parikot ti kinamaag. Naranggas kan nadawal ti pungtot, ngam nakarkaro pay ti imon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya ka di manen ti inaramid mo iti asawam. Nakita nga agsangsangit anapan si Mac daw. Pinagungtak taampang met ngamin. Dayta kahit ti madikan ka. Ibagbagam nga ampang ti asawam, idinto taawan may ti madingar aramiden na. Di ka kadimaasan kan kwa na. Iso ti saan amasyan kanyak? Amo na amasaktanak no makisarita iti sabali a lalaki ngam aramidan na lata. Apay kumaamasaktan ka. Di mo ka di amaw, amasaktan mo ti asawam no kasta ti aramid maw. Tilaing mo nga agatap. Nadagsan mo ti riknana, no ipabasol mo kan kwa na ti di namit aramid. Basta ti kayat ko, saan ang makisarita iti asinuman a lalaki? Amom ka day nga iti kastangar aramidam, mabalay na mapunas ti panagayat na kan ka. Inak agtrabaho, adamanan aramidan mi abalay. Saan ka apo mampanaw dito balay? Sa dino kumanga iti papanak. Awan kamet nga agiwayway itinuang. Iso akapilitan asyak ti agiwayway itinuang. No makawayway ka, agawid ka adagos. Siyempre anya ngay kumati aramidak ijay. Bantayak tinuang. Saan ka man ngagpilosopo? Imbagak ay abantayam tinuang. Makapasuron ngamin ti aramid mo. Kanayon ka lang agdwa-dwa. Agsigsigurado aklaeng. Amok ngay, no adakit di kasi narak mo dito sa bali. Ay umandar manen ti kinarugit ti utak mo. Makauma ka. Makauma ko na amta kayat mo ti sa bali. Ha? Kasta ka di? Awan ti imbaga kakasta. Sa bali manen ti adda di ta utak mo. Ay, makapasuron. Di ka matan uminom pare. Buyamat latan ti arak. Narigatin pare. Amangan no mabartek ti tao kat adda sa bali amapan ije balay mi. Anya kuma, no adda mapan asabali ije balayo. Di damat maitaray ti balayo. Saan da maitaray ti balay mi? Ngem amangan no ti asawak ti itaray da. Apay, mayat kadimat ni bagat mo apa itaray. Kat adda kang garuden. Anya nga iti amok pare? Saan kumakasta pare? Saan ka nuan naragsak ti tao? No ti asawa, kat manangimon. Saan pare? No di mo istriktuan ti asawam, amangan no sikat ti maawanan. Nadagsen tirik na ti maseknan. No ti asawa, kat nakaro aman nangimon. Dandanin sumangpet ni tatang. Malam nga minan. Amangan no inton sumangpet kat agunget tumanen. Apay akanayon na kangaungtan ni tatang, nanang. Ay, jakman amo kini tatang mo. Kanayon lang agatap, makauma ti aramid na. Madlaw ko, kat
Kasla saan ka naragsak no danda ni sumangpet ni tatang? No ngamin sumangpet, ket nakarupanget. Awan labasit, ket agunget. Sigod ka di akas jay na, nanang? Apay ang nakiasawa ka kenkwana? Ay naanak ko, idi saan amatagtagari. Kasla nagsingpet. Ngem idi agasawa kamen, ay na rimwaren tipud no akinatao na. Manangimun unay. Iso ka di asan ka naragsak iti sidong na, nanang? Day tatipod no anak ko. Ipagpagapuklaan kada kayo. Iso nga anusak ni tatang niyo. Napanan ka din ni nanang yo. Apay nga awan dito balay. Napan nakinita tinwang, tatang. Inpan nasamot iti papagudan na, tatang. Nabayag ka din na napan? Nabayag mat basitan. Oh, inakman iti ayan ti papagudan tinwang. No adda ni nanang yu ijay. Apay adi yu orayan dito'y, tatang. Sumangpet matlaang inton madamdama. Kung naman nabayag basitan na napan, ang mga no adda napanan na sa bali. Anya kumangay ti papanan na sa bali, tatang. Isu nga rod amapanak tain nakitaan. Anya ti aramiden nyo ijay kasamakan. Anya jay nakita ka nang isi ti jay? Naa, awan sa bali akadwak ijay no saan apinwang. Naipulipol, iso nga inukas ko ti talina. Saan ko maapatinwang ket pagatapam. Tapno mapnek ka, ingkakitaan di takunkunam akasamakan. Ket, papanam ngay? Agawid akon. Si kanton ti mangala di tanwang, taimay kamatlaangan. Anya? Panawanak ditoy? Na, alangan adwata ang mangala itinwang. Imay kamatlaangan. O, di si kanti mangala, tay nakagluto. Ditakan. Sus. Oh, pinanawan naklatan. Imbaga na apatinuang ket pagatapak. Oh, sinalbag. Nuang matgayam jay nakitak anang ngisit. Unay matgayam ti kinarugit ti utat di asawa mon, Carla. Ha? Apay ana sa umday tama nang? Addaak iti asidagyo itay. Nangag ko amin nga imbagana. Ay, kas di matgayam di asawam. Naibos nga roden ti anos kumanang. Jakon makaanos. Oray siyak mo't ano kas di ti asawak. Ikosay kung tupay. Ay, pagapapaan mi akanayon ti kinarugit ti panunot na. Iso akanayon ti puon ti ririmi. Imbagman, tanaan anusam? Jakla kayat amarakrak ti pamilya mi manang. No siyak ti sika, agabrod ka laangan. Panawa mo ti kasta klase ti lalaki. Addan sa kalintagam amanang. Mayat samet, tapno makaina na ti barukong ko. Kanayon ngamin anagdagsen kapo iti aramid ti asawa. Imbag pa'y di mabanog ka iti trabaho. Ngem ti mabanog ka, iti kasjay nga aramiden ken ka di asawam. Napan ka nakitsenda? Uwan no napan ka nakidate? Nagsaya aten no adda ko mamangidate kanyak. Jay saan ko maasakit tinakam akanayon ti it-itden na. Oh, maduktalak lang nga dakadate mo. Aglaok ti ukis kan na ukisan. Ha? Ibirukan na mga rod iti kadate ko. Oh. Di nakman pagbalinan amaag. Saan ka di amin na maag ti aramid mo? Pagimunam amin nga angin. Maduktalak lang nga dakinadate mo ako nak. Makitam. Bayam, tamang biro kak iti kadate ko. Tapno pumayso ti kanayon mo nga ibaga nga dasabali iti biyag ko. Padasam! Padasam laeng, taag piang-piang ti langit kandaga! Di ka di mabain iti sao ti tao, apatinwang ket pagimunam? Asino manan tinakangigan nyo iti dayta? Sakpay ket ti mabain. Daytan ti pagsasaritaan dagiti marites di tasango ti Tianggay. Anya? Ni Carla siguro tinangiwaras iti dayta adamag. Ay, saan mo apabasulan ti asawam?
Amumay tasan arumrumwar ti asawam takabuteng na ka. Nilakid di Carla tinangiwaras iti dayta adda magtatang. Makita da di Carla. Oy. Saan mo manan nga pa ti asawam? Maumuma lang aruden iti aramid mo. At adda amay. Asino kumangay tinangiwaras iti dayta no di iso? Ang empudno ka day anagimunam tinuhang. Di ta kayo manlangan. Anya dayta sa lutsod yo. Mangibabain ka nga asawa at titiparakan ka. Alay ko. Anya ka di manan ti basol ko kan ka. Naulpit ka nga asawa. Di naklakid di ibabainanan. Apay ngayon kay nuwarwaras dita. Apagim imunak tinuang. Aglablabas kan. Kagurgora ka. Dinamag mo pa'y kumaano asino tinangiwaras sakbay nga agkabil ka. Kat no awan mo ti sa bali nga akin amu ijay no ti si kalaang. Ti ko na ma. Adda edi ti asidagta ni manang berta. Nangag na ti amin. Ureng kadamagan. Anya? Nangagdayay at chismosa? Agkabil ka laada, agusan. Uray na laad ti tao, numayat ti ugali na. Maator mat basit. Ngamsi ka, anyang iti pakaturam. Pati ugalim, nagalas. Darasan nyo ta pumanaw tayon ditoy. Intayo ijay balay dagiti dadakkel ko. Saan kon amaanusan ti ugali ti laad nga amayo. Kaano tayo agsupli, nanang? Ay na, adda kada kayo no kayat yun to nga umay pasyaran ti amayo. Ngam no siya, jakon kayat. Nagdagsan akan ayon ti barukong ko iti sitong ti amayo. Patuluyam ka di ti plano nga agabrod, nanang? Wananak ko. Tapno adda usarin nyo nga agadal. Intayo nga rudan, nanang. Amang ano agsubli ni tatang kat igawid na tayo. Uray anya ter aramiden na. Sa anak apaigawid. Imbag pa'y di mabanugak iti trabaho. Ngam ti mabanugak iti sakit tinakam gapo iti kinaman nangimon na. Apay anasip ngat ti balay. Kadadamat silaw iti kaaruba. Saan mo ta brown out? Inasayaat. Umunagak man. I-switch ko man ti silaw. Ni. Apay nga wanda. Napanandang ta. Tinasayaat. Inak ijay balay datatang. Ang mga noad dada ijay. Awan ka di da Carla kan dagiti ubing dito'y tatang? Ugali ka di ti asawam ti makikaruba. Saan ka day asaan mo akayat ang makikaruba ti asawam? Awan damit iti balay. Napanandan ngay. Sa mga nupudno ti imbaga ni Dina. Anakita na anaglugan da iti tricycle. Pimanaw dan. Anya? Pimanaw da ko na yung tatang? Ay saos, saanin na makanos ti asawam? Nalabas kamot nga main. Napintas ti asawam? Ang mga no isukat na ka? Ay, saan? Saan ang mabalin tatang? Ay, ayatak ti asawak. Nupod no nga ay ayatem, saan mo ko maasaktan ti riknana? Imadayo ti riknana ken ka, gapumit lang iti aramid mo. Pare, di mo ka disurutan ti asawam. Ilepas tayo pa iti aramidan tayo abalay pare. Inton maalak ti tangdan ko. Iso ti aramatek amang surot kadakwada. Medyo mabayag nga ron ano kasta. Nasaysaya ti kasta pare. Tapno agbaaw ti panunot na. Kat sumurot matlaang kanyak. Balakad lang nga pare. Saan mo unay amos masan ti asawam? Tapno di na ikagumaan ti makarukat. May kawak unay ti kawan na pare. No sumangputak idiya balay. Kanayon nga day jay. Ita, awanan amasang patak.
Pare, ti asawa, rumbeng apatpatken kan dungdungwan. Saan kat asaktan tirik nana? Nakapasyar kayo matatang. Apay nga ita kayo lang nga imay. Wan anak, tapno agbao ti pungtot ni nanang yo. Ayan na ka di. Namanan ijay sa bali apagilian, tatang. Agor nung kano iti pagadalmi kadagiti kakabsat ko. Anya? Apay adi nagpakada kanyak, sakbay anapan. Kuna namat anak aginawa kano iti pimanaw iti sidong yo, tatang. Awan kanon ti mangpaspasakit kan mga paapaken kwa na. Di na ka di kailiw ti inayo. Ada ka di rumbang akailiw na kada kayo, tatang? Ha? Apay ajak pulos makontak ni nanang yo. Di na kanon kayat ti manangimon kan naungat, tatang. Kanayon mo mat ngamin nga ungungtan nga ure awan basol na. Atap yu laeng mat. Claire, anak. Ada ka din sa bali alalaki iti biyag na? Di na kano kayatan ti makiasawa. Tama nga no makatumpong kano iti kaskada kayo, tatang. Di mo ka dinayawid ti pamilyam. Awanin. Awanin di ti Pilipinas ti asawak, tatang. Pimanawan. Di na kano kayatin. Ay, mapalok ng tupay ti landok. Ti asawam lakit din ti saan. Anya ti kaya ti asawan, tatang. No agkid daw kay ti pamakawan, katagbalbaliw ka, imposible asaan alumukneng ti puso na. Sige. Dayta ti aramida kinton sumangpet, tatang. Agbaliwak. Tapno mapasublik ti asawak. Tumawatakken kuwa na iti pamakawan. Nakaamiris akon, tatang. Kadadagsenan nga imatan ti dagansan nga ipaay ti manangimon nga asawa. Pamatag kan panagayat iti pamilya ti kasapulan, tapno ti ragsak kan talinaay iti pagtaengan kat agtultuloy. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5. Agtalag ka iti apo iti amin apusom. Di ka agtalag iti ipagarup mo nga ammom. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Bakit? Apay ngay, saan matan asumarsarong kardaklara dito'y balay? Kat no damag kung adda ka no as-asikasun na a negosyo na. Ay, kasta aya. Ay, kita ang manlaang aya. Sa bali pa'y atao ti pakadamagan tayo iti dayta. Ay, win nga rod ah. Uray ipasyar na lang kumandag iti apo ko ta dito'y balay. Kat datanto ati dumanon iti balay da. Ay naganda yaw. Amumait at yakon kabalan ti agbiyahe iti adayaw. Kunak man nupod na di ibagbaga nga da negosyom. Nakadamagam iti date na. Ay na,
Awan ti may limad itan na panawan. Ay, nagrigat nga rod ti pagdaldalanak ita. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Di mo laan mo. Nagado ti problema. Apay, awan sama nila kay mo. Adda ka no trabaho na. Amom, agdwa-dwa akon kin nila kay ko. Ipampambarnan sa laangan ti trabaho na. Ang kinapudno na, addan babae na. Kasta dagiti lalaki no naumadan ken ka. Kasta ka di? Ay, patyan na, Clara. Kasta idi nila kay ko. Ha? Napasamak mo't ti kastoy kada kayo kin nila kay mo idi? Katwan mat. Sinursurot ko pa idi Kat napanagnagak apudno ti atap ko. Nakiitak ida iti babae na asimrek iti hotel. Adda nga tamot babae nila kay ko? Adda dayjay. Nakakitan iti kasukat mo. Ay, adadan ang maestresak. Nagsakitan ti ulok. Diakon makaturog gapo kadagit hangayong bagam. Bakit? Si kaman laangan tis umarong karkadaklar ay jay balayda. Day tamot kat ti planok. Aglugan kan itibas, no kabaalampay Ay woy na, mapanak to inton Sabado. Tagawid ak to inton Lunes. Agpuros kan iti prutas kan natang, tay pasarabom kadakwada. Woy, lakay. Ay, unay katibanog ko na nagtrabaho itangal daw. Ay, bakit? Nakasaganan ka din timakan. Mabisin ako na. Apa yan? Apa yung agsangit ka? Wen, tadan babae. Anya babae asasawam. Agtal na ka man. Pero Jim man ti aldaw ko. Kastoy anabambanuga. Asino ti babae, ma? Asino ti nangisukatam kanya? Makaunutakan kan. Mabisina. Kat di na ko mapagatapan iti kasta. Nasayat mo ita nagkita tamanan dito iskwilaan. Wen nga ron. Imbaglakit din. Tada ka pang ibagbaga ak kadagiti problema. Ay na, ibagamlat ta ka di kanyak. Tapno malaganan ti riknam. Kat, kumusta kayo ngay kanila kay mo? Nagapa kami. Kunakon kat. Talaga nga da babae nila kay mo. Paglibakan namat no damagak. Apay ngamin nga aminin na ngay. Siyempre, ilibak na Panagkunak kat umad-ada yung tiriknakan ko, ana. Kasta akmat ide. Ngamjak na anusan, iso nagsina kami. Isumit lagayam a single ka itaa. Si putam nila kay mo. Saan mo nga ipalubos alukwan na ka? Bakit? Nakita mo dyan cellphone ko. Ne. Apay nga dakan ka ti cellphone ko. Adalakit kita. Apay apati day ta cellphone ko kat pakibiyangam. Gaputa adda babaim. Hay unay kan aya, ta ipapilit mo day ta. Apay asimrek di ta panunot mo, nga adda babaik. Gaputa nagbalbaliw kan. Kasano manan ana ibagam ang nagbalbaliw akon. Kanayon kan nga ag-overtime. Awanin ti panawon mo kada kami kadagiti anak mo. Saan ka di anak ko nam kanyak idi? Akasapulan tayo tidakkal agatad. Para iti panag-eskwela dagiti ubing. Apay nga ita, tasabalin ti bagbagam. Ha? Amok arason mo lang ang data. Nabayagan aluklukwan na kami. Makamu ka. Makabanog ka akasarsarita. Imayak manan dito'y balayo. Taamumatan na konsernakan ka. Imbag man ta concern ka kanya. Idinto ta nila kay ko kat saan. Kat, anya nga'y ti madamag. Inal daw kami nga agap-apakin nila kay ko. Clara, bakit? Ayan jay twalyak. Aday je banyo. Insagana kon. Kasta ka de. Sige. Si Kamot, di mo man lang bagbag ang adagayam nila kay mo dito'y balayo. Mala daw asumrag ita. Tada ka nung papanandakin ni boss na. Nangagnansama ti pagsarsaritaan ta. Apay ko manumangag na. Nasaya at kiti Tapno maamuan na dagiti bidot na. O anya, ituloy tati agistorya, uno,
ijay to ni eskwelaan. Ijay ton iskwelaan. Taamangan no makadlaw nila kay ko. Sige, agkita tanto man ang ijay eskwelaan. Agawid ka masapa ah. Sa balin tumanan ti papanam. Anya asabali nga ibagbagam. Unay kalakid din nga agsasaw aya, Clara. Trabaho ti araramidag. Mas dawak man kan ka. Mas patsyempay day tagayem mo at chismosa ngem iti siya nga asawam. Saan mo nga iramraman dito ni kumarek a Janet? Tamas concern kanyak ngem iti sika. Apay, panagkunam, napudnukan ka day taagayem mo? Ha? Kat no nagado ti manggurgura kan kwa na, gapo iti ugali na. Apay, anya ko mati ugali na. Kita aman day ta. Di mo pa'y gayam ammo ti ugali na. Agtaltal kalatan amang istorya at ikabibiyag mo kan kwa na. Ichis-chismis na kaday ta. Ammo, no anya ti agwarwaras dito lugar tayo ita. Broken family tayon, tanagsina ta. Anya? Kat ammom no asino ti akin aramid. Ni Janet agayem mo. Iso nga adaywam day jay agayem mo. Adda ka magayam dito'y kantina. Birbirukan ka ijarwar. Mabisina kami iso nga imayak dito eh. Kat, kumusta kayo kanila kay Mau? Ha? Addan sa talaga chicks na. Isumat ti chismis dito'y lugar tayo. Agsakit lang ang tiulok numangmangag ko dagita nga ibagbagam. Isukat na kan talaga iti mas ububeng. Sa bagay, uso ita ti kasta. Sige, mapana kon. Nalpas ka na nagmerienda? Mapan ko man kasarita di teacher di anak ko. Sige nga raw. Agtongtong tantumanan Apay adi yung bagbagang o may kayo pumasyar, nanang. Kat kasanungay, katawan mo cellphone me kan ni tatangyaw. Ay, ungayam nanang. Napan nakipalingkin ni Clara. Kat dagitingay apo kawk. Insurot na ida, taigatangan na kano iti badbado da. Agi na naakman pa nga raw taneh ay na. Nabanugak iti biyahe. Di ka man pasalsali dito kusina? Agungat ka manen. Kat umayak nga rod tumulong. Diyak ka sa pulan titulong mo. Ay una kan ay bagat. Adda ni nanang mo, ngamong tanakit din. Tapay, maruruda nga rod kan ka. Kaguram la aminan. Apay aya. Apay akasta ka. Clara, anak. Pangikabilak dagito'y nataw ngayon sangpot ka. Ay, iko nanang, dito'y latan lamisaan. Syakton ti mangisim pa. Mangantayo ka din. Mabisina ko. Saan na kayo pinagmerienda ni Larry? Anya kat asaanen. Damdamagat no anya ti kayat na. Ang nabsugpay ka no. Tikit di kunam, talaga nga awan pa nang isakit mo kininanang ko. Anya? Apay nga agsaw ka manan iti kasta. Ala, sumardeng kayo. Talaga anabsugak pa itay. Kan may sa anak ana usem nga agmerienda. Iso asaan yun apagapaan day taabanag. Ay, mabanuga ka makiayayam ka dagiti apo ko. Naglalaing da tumaray. Ay na, dagulit da paikit di ananang. Tila damdamagan da. Ay na, binanog da kayon. Agbuybuya mat nila kay mo iti TV, ijay salas. Bayan nyo dita? Aging ginura kayon samot. Nadlaw ko asaan anasaya at tilinangan nyo iti maysa ken maysa. Apay aya, anya aya ti pagapapaan nyo. Ay nananang, problemak da ito'y. Saan yun apakasikuran? Ma-stress kayo laang. Ibagam kanyak, barang makatulong ak. Saanen? Imay kayo tapno agbakasyon. Saan atapno denggan ti pakarikutak iti daytang asawak. Diyak kayat ang mairamraman kayo, nanang. O nanang, dahit iti pandisal nga ikapiyo. Makaramanak matlaangan iti pandisal. Puro kamote iti ikapkapimikan ni tatang mo. Clara, jaman tuwalya, pakiawat mo man. Naglaing kan. Apay ngamin asumrek ka di taban nyo adi mo alaan ti tuwalyam. Ingkalaan. Ay unay kamutin asumungsung bat iti asawam. Ingkakidiyawatan. Basit la abanag day ta. Marwam mo ngamin nanang.
Kanayon lata nakas na. Apay, isulaang ti tao dito balay. Pa-importante. Ing kakatiyawat ay unay kan. Pagapaan nyo day tanga oray nagbasita ba nag. Clara, sige na. Wanan! Mabitang! Kunakmat kan ka nga isaganam ti balon kung agtrabaho. Taag-field kami ita. Awan nga rod tinaisaganak. Mangan kanton ijerwar. Ay, una yan. Bigbigat abus bisita, nak. Ing kaagtrabahon, amok ang mailiw kan iti babaim. Ay na, Jackson makapagtapal kan ka. Ay, unin. Ay. Sige, padasam! Sige, saktan na! Kapay balod ka, lari! Clara! Yuhu! Kumaray! Clara! Madamang aglablaban ni Clara. Ay, da kayo ka di tinanang na? Wan, imbayak nagbakasyon. Ala, umunag ka ah. Ay, wen man, tada paghistoryaan mi ka ni Clara. Ibagbagada mat alongher ka no dya babae nila kay mo. Nangibagakan ka. Ay na, ado tinakangagak. Day tangarod ti kayat ko apaniknakan. Siya kun ti mangibagbaga. Adda babae nila kay mo. Ay, nagsakit lakit din ay ti bukot ko naglaba. Timanaw ka din day gayam mo nga may bimisita kan ka. Wen nanang, nagado nga istorya na. Mabainak mit amang papanaw. Nagadaw tinangag ko nga inchismis na kan ka. Diya imbaga na nga adda babae ni Lare. Day tati pagapapaan mi kinilari. Overtime kun kunana, ngam adan samot ngamin babae na. Saan ka kumaabas ta mamati kadagiti istorya akakasta? Kadaw yan adagita timang perde iti pamilya. Kita man, saanen anasaya at ilinangin nyo kanilaray. Takanayon kayon nga agap-apa. Wan nga rod nanang. Nasaya at apagsaritaan nyo day tabanag. Saan ka adumdum nga kadagiti istorya laang? Sabidong day taamang perdilaang iti pamilyayaw. Agmay-may sa kamot diti ruar, Laray. Wala nang. Agpapaanin akman. Nadlaw ko ti saan anasaya at alinangan nyo kan ni Clara. Nasaya at matanadlaw mo dayta, nanang. Sikan ti pangibkasak iti sakit tinakam ko kankwana. Ngamin, mas danggan na pa'y ngamin tigayim na ngam iti siyak. Ipapilit na nga da babaik. Isumat day tati imbagak kankwana. Nasken apagsaritaan nyo dagiti banag asaan nyo apag kinnaawatan. Saan nakmat nga ron adangdanggan nanang. Agrugi apay lang agsao. Kunkontraan na kun. Bay am takasaritak ni Clara, may papan iti day taabanag. Dandani ako nagawit, Clara. Nasken nga ornosan nyo ti bagbagiyo nga agasawa. Wan nanang. Diyak kayat nga agawit ak nga agin-ginora kayo pay laang. Wan nanang. Bayan nyo, agsarita kami kinilari. Adaywam nga min jagayim mo. Saan anasaya at idandanon na kan ka? Damat Clara ka nila kay na dya magmag na iti dya kalsada. Naka-holding hands da pa'y. Nag-sweet damutan. Sandan samutan nga gap-apa. Damagag tuman wag kita kami ka ni Clara ija iskwilaan inton biga. Clara, kumusta nga yan? Naragsaka kita. Nakapariband ka pa'y. Kanay, nakalipstick ka. Kinuyog nakidikalman nila kay ko ang nagpaparlor. Isu jay nakita kayo adwa naka-holding hands. Nakita na kami gayam. Nag-sweet kayo nga raw. Nagsarita kami. Kinasarita nakpay ajibos na. Imbaga na kanyak at talaga nga awan babae nila kay ko. Ay kasta? Kung nada da babae na. Bayam, chismis lang ang data dagiti tattao nga umapal iti relasyon mi. Baybay akon, tama umadan tumat lang nga agis istorya. Sa bagay mo't kit di
Apay ko mga stress at tibagi kadagiti banag nga awan met kinapudno na. Kay, kumusta nga ida, Clara? Ay, kat nasaya atin atilin na nganda. Nasaya atin tilinangan na. Nay, anyat kayat mo asawain? Adala basit di da nagkinaawatan. Imbag ko nam ata nagbakasyon kat kinasaritak idaado ah. Ay, dapat gayam na aramidan ti panagbakasyon mao. Podno dayta, lakay. Nasken apan kampay anainbag ti kinapudno sakbay agumura ka. Iti kasta maliklikan ti saan apag kinaawatan kan panakarakrak ti pamilya. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.